bakunzi b'urubuga rwa Vuga Yesu TV, abari hafi n'abari kure turabaramukije amahoro y'Imana. Hano muri studio ya Vuga Yesu TV turi kumwe n'umutumire w'iteka, umusore akunda Imana kandi umusore w'umunyamyuga azi gukora ibintu byinshi, muraza kuvyimvira namwe. Hanyuma rero turamuhaye ikaze. Imbere yuko atubwira ibyo ahingura, reka tumusabe abanze asenga Imana mu kanya gatoya kuko ni umukristo yubaha Imana. Ego turagushimiye muvyeyi mwiza, turagukengurukiye ubuntu bwawe n'imbabazi bwadusikanye kwino saha, turagukengurukiye ukungene wadusikanye mwa kino kibanza ca Vuga Yesu TV kugira ngo twerekane impano zacu no kugira ngo iyi mpano turimwo tuyimurikire urundi rwaruka nkatwe n'abandi bantu dusanzwe dutuye hamwe muri rusangi mu mico itandukanye na cyane hagati mu gihugu no hagati kw'isi yose. None data turagushimiye kungene wadufashije muri byose, turanagusabye umugisha n'umuhezagiro mu kino kiganiro tugiye kugiranira mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Musore ukunda Imana kandi Imana ikaba yaraguhaye impano. Twagomba rero utubwire ibyo urangura ibyo ari byo n'ukuntu Imana yaguteye iteka, ukuntu waronse izo mpano. Nutubwire rero uko bimeze. Incamake y'ibikorwa byacu ni ibikorwa byatuze mu mutwe, bituzamwo nk'ibyiyumviro byawo kwiyumvira ibintu, hanyuma bya byiyumviro tuzamwo tubigerageza tugenda tubikora, bitugendera kuno tuvyiyumvira turatangura turakora. Byatuzemwo dukora amaradiyo, amatrosi, amatelefone zimaze kuba zije, kuko tumaze kuba tugiyemwo mw'ivyo bintu tuzadusanga aho tutuye canke aho tuba nta muyaga nkuba wari uhari, nta plaque solaire, nta kindi kintu gitanga umuzo cari kihari uretse igisirira nico bita ikoroboyi. Nimba yego turabyumva mubona ubuzima bwa ruguru. Rero aho twari dusanzwe tuba sanda nyumvira ukungene nanze nosobora kuronka umuriro dukoresha mu ivyo bikorwa, umuriro dukoresha mw'ubwo buzima bwari twari tubayemwo. Hanyuma tubona kwiyumvira gukora urugomero rw'umuyaga nkuba. Ubwo muyaga nkuba rero tubona guhereza imuhira, turawatsa turawukoresha, hanyuma n'ababanyi baragera ahantu ati duhe ko na twebwe tubona kubahereza umuyaga nkuba. Urakoze cyane. Mbega ababanyi umaze kubaha uwo muyaga nkuba bifashe gute? Ababanyi barabikunze cyane. Ababanyi na n'ubu tuvugana mbona kamesaje batubwira yuko bamenye kwishure, abasikacu batubwira yuko bumva bagiye kuri kaminuza, kubera aho hantu iwacu nta n'umuntu yarengana ngo aze kuri kaminuza, uretse yuko biga bava kure, kandi niyo bari kwiga ntibaronke ukungene basoma amakaye mw'ijoro. Twarabaronkeze umuyaga nkuba twikoreye twebwe nyene. Ubu nkabamaze guhereza ingo zisika ku mihana 24 tumaze kuba duhereze umuyaga nkuba twikoreye mu ruzi ruca munsi y'inzu. Hanyuma kandi tukaba hambavu yaho turamaze no gutera imbere ku kandi kantu kakabijya ku bantu nabo badasobora kuronka umuyaga nkuba canke badasobora kuronka amazi. Nabo turabakorera akandi kabijya basobora gukoresha mu mihara yabo, bagakoresha icyo bashatse kandi umwanya wose biyumviye atangorane n'imwe. Twagomba utubwire rero ako kabirya kandi karuta umuyaga nkuba wari wakoze ubwa mbere n'akahe? Akabirya kandi karuta uwo muyaga nkuba twakoze ubwa mbere, mbere wanasaka tukanagahereza na wa wundi abafise umuyaga nkuba kandi waba wa reside dutanga umuyaga nkuba wa leta. Ni imashini itanga umuyaga nkuba atagitoro isabye kandi atamazi isabye. Iyo mashini igakora amasaha 28 kuri 28
atagitoro atakindi kintu na kimwe ziho gukonsoma ego kw'ivyo bintu bitangaje imashini ikora atagitoro isavye atamazi isavye atakindi kintu na kimwe n'igitangaza ego urakoze cyane Imana yaguhaye impano idasanzwe kandi iyo mpano si benshi bayifise none ufise umugambi uwuhe muri kazoza k'imbere? Umugambi wanje mfise muri kazoza kanje, umugambi mfise muri vision yanze ya 2040 kuba nanze noba nateye imbere, kubona 2060 kuba nanze noba ndi umuntu yifise, n'umugambi wo kwigisha urundi gwaruka, maze ubwo gwaruka tukagwigisha bya bikorwa nyene dusanzwe dukora, maze ubwo gwaruka rukamfasa kubikora, gongera ruvyikorera nago, hanyuma ubwo gwaruka uko kazi nyene dukora akaba ari nako kaduhemba. Naratanguye aho maze kuba nigisha ugwaruka rusika kuri abajene basika kuri 15 tubigisha uwo mwuga wo gukora ibintu bitandukanye, harimo gusudira, kubaka, gukora amazi, hamwe no kubaza, hamwe no gukora amatara, hamwe no gukora ibikoresho bisaba mekanike, akovuga kugarama uro gukora oya gusa imiduga ntirimwo, aho bumvise mekanike ususiramwe imiduga ntirimwo, ni gukora ibintu byose bikorana n'amaburo, kuko mu byo tuza gukora usanga harimwo mekanike, harabwo kurumya no kurumurura, harabwo gutora indi mekanisme kanaka. Nizo mashine dukora, dufata bya bintu byahora bikora bikoreshejwe ibitoro canke bikoreshejwe guhinda, ivyo byakoreshwa ibitoro canke byahinda tukabikupa tugasiramwo ya ntumbero yacu y'umuyaga nkuba. Niyo umuyaga nkuba nayo kabariza gukonsoma ego nayo kabariko kabijya kiyo mashine ikora tagitoro yo igakora ikoreshejwe n'umuyaga nkuba yo nyene yikoreye. Urakoze cyane. Ego numva ukora ibintu byiza cyane. Ego none abo gwaruka gurundi gwaruka mwahisemo kwigisha cyangwa gwemeye ko gwiga, ni igikorwa cyiza mwakoze. None muri kazoza cyangwa bamaze kumenya ivyo bize, murabaha akazi cyangwa baza kwikorera ivyabo? Ego muri kazoza turaha akazi. Twaratanguye si muri nakazoza gusa, twaratanguye guha akazi ubwo gwaruka nyene gwahisemwo kwiga uwo mwuga. Turabigisha kandi tubigisha twongera dukora mu ntumbero rero yo kuba twobigisha, yo kuba twobagirisha iyo formation. Tugiye twarateguye ukungene uwo umuntu abahezeze formation y'amezi 6 acabona guhembwa ku kwezi icaba haya arakora, yaba aba yikorera canke naho akorera uruganda rwacu. Kandi muri ugo ruganda abo bantu twigishije gukora ivyo bintu ni nabo tubandanya dukorana, twigisha twongera dukorana, hanyuma tukaba twongera tubigisha twongera dukorana, tubahemba ku munsi. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Reka dusozere tuvuga gutya, mbega urundi gwaruka ko tubona hari gwaruka gurirwa ku marigara gwicaye ataco rukora, kandi Imana yarabahaye inguvu, wobabwira iki muri uyu mwanya? Ndakebura cyane gwaruka nkatwe dusanzwe rufise inguvu. Ubwa mbere umuswahili niwe yavuze ati inguvu ni mari. Inguvu ni mari. Ugiye kubyumviriza mu kirundi gitomoye, izo nguvu zawe niwo mutahe wawe, inguvu zawe niyo mafaranga yawe. Ndero ukazamva nk'umuntu ngo ze nta kiyede nokora, ngo kubera ngo ikiyede ngo gisaba inguvu, kandi izo nguvu azifise. Hari ikimuga cacitse ukuguru
siyumvira ati ze nosobora gukora ikiyede mugabo bikaca bigorana kungene yokora ikiyede atakugura afise ukaza usanga ntibiriko biratomora imbere ya boss canke imbere y'uwundi muntu mugabo urumva neza ko ikimugo cari gifise iciyumviro c'ukungene cogera izo gikora mpamagarira rero rwaruka rusanzwe rukomeye rufise amaguru n'amaboko rufise n'umutwe n'ivyiyumviro gukoresha ivyiyumviro vyago kugira ngo nabo babone kukuronka ico bashobora kwihereza n'abafise impano cengira kumanura n'abafise impano zitandukanye gusona kubaka kubaza kugira gute bagerageza impano zabo kumbure mwabijya baba bariko barakora navyo bizohera bigateza imbere ako kazi kabo. Urakoze cyane. Ego hanyuma cengira ko ntumirira nabo basaka yuko tubigisha bo batabona iyo biriko birazana batwakure ku nimero ya telefone 69 33 52 15 iyo ikora amasaha 28 kuri 28 kuri WhatsApp canke ku telefone isanzwe bashobora kuturondera kuri Facebook kuri page yacu kuri Fundi Emile bashobora kuturondera kuri Gmail wandika Fundi Emile 34 ya yahoo@gmail.com ushobora kuturondera kuri YouTube ukandika Emile Madiode ushobora kuturondera kuri page y'uruganda kuri Gmail y'uruganda ya Madjobs Company mu ruganda dusanzwe dukoreramwo kandi nago rusanzwe gwigishamwo ugo gwaruka nkatwe ukasuturondera amasaha 28 kuri 28 imiryango iruguruye ushobora kutwandikira kuri Facebook kuri page y'uruganda rwitwa Madjobs Company usudutora 5 kuri 5 tukaca tukwakira dufasizwemwo n'ababijejwe murahawe ikaze. Urakoze cyane nagomba ndagushimire ko washoboye kwitaba ubutumire bwacu hanyuma ndakubaza iki kibazo imbere yuko turangiza mbega hariho abadafise izi telefone za WhatsApp akavuga ati je ngo manje kumuraba tubona n'amaso ku yandi wo gusanga hehe neza cyane karibu cyane karibu gose mugaha mu gisagara ca Bujumbura muri quartier Cibitoke ku nimero zibarabara 12 ku nimero z'inzu 100 niho musobora kudusanga 5 kuri 5 murakoze Imana iguhezagire hanyuma kandi nagomba gushimira ku kiganiro cyiza batanze ariko subiramo ka nimero akanimero ka telefone kubatazoboye gukumba neza ni 69 33 52 hanyuma 15 urakoze senga mu majambo atatu gushimira Imana ijya mbere mwami Yesu turagusimiye ko wadufasije mwawuno mwanya tumaranye tukaba turi hano dukenguruka tuvuga ibyiza waduhaye tuvuga ibyiza watuzeze kandi mwami turagusimiye n'ukundi kuntu utuzigamira urundi rwaruka hamwe n'abasoboye kudukurikirana bose n'abatasoboye kudukurikirana nabo turasabye ngo yumvise ino nkuru nawe ayisangize ubundi kandi data turatumiriye n'uwo muntu wese bahamagariye kumviriza kino kiganiro n'uwo ashaka kuba yogira icyo yokoze kugira ngo nabyo bimubere ikimazi ciwe nk'inguvu ziwe kugira ngo izo nguvu ziwe zibone kumutunga na bwa bwenge bwiwe turamuhamagaye umuhe ikangura ryo kuyumvira icyo yokora n'icyo ushobora kumuteza imbere kugira ngo nawe abone kuronka icyo ushobora kugusikanira nk'isikanwa natwe tubigusabye twizeye nk'uko tuzi yuko bidukorera mu izina rya Yesu Kristo amen.